Halo semuanya, kalian mau tahu nggak sih Bilisan Seven itu apa? Atau mungkin ada yang sudah tahu? Nah, bagi kalian yang belum tahu nih, Mel mau ngasih tahu nih. Bilisan Seven merupakan minuman di bidang kesehatan dan juga kecantikan yang bisa membantu merawat kesehatan kamu dan juga kulit kamu. Gak percaya? Nah, Bilisan Seven mengandung sarang burung walet dan juga glutathione, kemudian ada komponen lainnya seperti kolagen, chitosan, fruktosa, inulin, dan berbagai macam komposisi lainnya yang tentunya bisa membantu kamu untuk menjaga kesehatan kamu dan juga kesehatan kulit kamu nih. Nah, selain itu, produk Bilisan Seven ini juga terdapat dari 4 item. Yang pertama ada healthy drink, yang kedua ada diet drink, yang ketiga ada beauty series, dan yang keempat ada body dan facial wash. Nah, dari semua produk kami itu sangat membantu untuk menutrisi kulit kamu, jadi aman banget. Bagi kalian yang mau mengetahui info selanjutnya, nih, Mel mau kasih tahu, langsung aja klik di Instagram @bilisan7_official buat kamu mengetahui semua informasi yang terkeren dari Bilisan Seven. Nah, kali ini Mel mau kasih tahu juga manfaat dari produk Bilisan Seven itu sendiri. Yang pertama, bisa menjaga stamina kamu. Yang kedua, mempercepat sistem kinerja otak. Yang ketiga, bisa menyembuhkan dan mencegah segala macam penyakit ringan maupun berat. Yang keempat, kalian juga bisa menggunakan atau mengkonsumsi produk Bilisan Seven ini sebagai anti-aging untuk kulit kamu. Selain daripada manfaat produk healthy Bilisan Seven, Mel juga mau kasih tahu bahwa apa sih keunggulan dan manfaat dari produk kecantikan Bilisan Seven itu sendiri. Nah, produk kecantikan Bilisan Seven mampu meregenerasi sel kulit baru kamu supaya kulit kamu lebih kinclong, lebih glowing, lebih halus, lebih kenyal, dan otomatis lebih sehat seperti itu. Nah, buat apa sih kamu nunggu-nunggu lagi? Selain keunggulan produk Bilisan Seven juga mengajak kamu untuk memberikan diri dari sini loh. Penasaran gimana caranya? Nonton video selanjutnya.